Ныртӕккӕ кӕм стӕм, уыцы бынаты Сылгоймаджы цъӕритты ӕмӕ мордонты мидхъуыды сӕвдысты, уӕдмӕ сӕвдысты хӕлитӕ. Адӕмон хъуыдыйы куыд баззадис, уымӕ гӕсгӕ, дам, хӕлитӕ ацы бынатӕй фӕлыгъдысты, ӕфсӕрӕг адӕм сӕ кӕй хъыгдардтой, уый ӕххуысӕн. Ардӕм чи ссыдис, уым сӕ фарсмӕ Гоглойтӕ сӕвдысты Суттитӕ, Гӕззатӕ, бирӕ мыггӕгтӕ. Фӕфылдӕр сты ма сын сӕ зӕххытӕ, истой сӕ мулк сын тыххӕй Истой фустӕ сын иувӕццӕгӕн атавдтой ӕмӕ хӕуитхӕстӕ сыстадысты ӕмӕ хӕлитӕ асыбнатӕй фӕлыгъдысты. Хӕлитӕ ӕмӕ хосыбнатӕй дарддӕр савдысты ортӕ Урссаргомы, ортӕ Згъубиры. Ӕмӕ уым дӕр уыцы хуызы фӕлыгъдысты сӕ сӕры бынӕттӕй. Уый хистӕртӕй куыд хъуыстон, мӕнӕ ӕмбос хъӕуты хистӕртӕй уыдони афтӕ зӕгътой, зӕгъгӕ, дам, хӕлитӕ тынг хъӕздыг уыдысты, зӕгъгӕ, сӕрӕг мӕтгор уыдысты. Уыцы бынаты хуыйны Мордонты къуылдым, фӕлӕ дзы Мордонтӕ ӕнӕисӕргӕ фалдӕр кодтой мӕ осыбноты та сордысты цъӕриттӕ. Цъӕриттӕ осыбнотмӕ ӕрцыдысты Сӕготӕй, хуындис Хӕрисджыны хъӕу. Мӕ уым кӕимӕдӕр фӕтуджджын сты мӕ стӕй ардӕм сӕ бынат раивтой. Мӕ уым кӕм сордысты, уым сӕ дон хуынди Цъӕриттон. Уым Цъӕриттон сӕмӕ хуындис, уый мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ осыбнотӕй куы ралыгъдысты, Уӕд сӕмӕггаг гусатӕ уыдис. Мӕ туджджын кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ хом сӕмӕггаг аивтой мӕ сӕхи цъӕриттӕ хонын байдыдтой. Ардӕм куы рцыдысты, уӕд мӕнӕ ацы бынаты, куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй сарӕзтой стыр бӕрзонд мӕсыг. Мӕнмӕ уӕды дуджы мӕсыг кӕмӕн нӕ уыдис, уыцы мыггаг ӕгадыл ссыдысты нымад, ома ӕнӕбон мыггаг сты мӕ сӕ бон сӕ хсӕн мӕсыг самайын нӕу. Ну, мыггаг куыд фылдӕр кодтой, афтӕмӕй сын зӕххытӕй нал фаг кодта ӕмӕ ӕндӕр бынӕттӕм дӕр лидзын байдыдтой. Ацы бынатӕй цъӕриттӕ фӕстӕдӕр ныллыгъдысты бындӕр далӕ Тлигомы бахизӕн ныххӕццӕрмӕ, ныртӕккӕ ма сӕ ссарӕнуӕттӕ сты уым дӕр. Уым ма мӕнӕ ӕхсайӕм, ӕвддайӕм азты уыдысты, авд аст хӕдзары бӕрц уыдаиккой. Мӕ сыл стӕй ӕвдайӕм азты уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ сыл зӕй ӕрцыдис, мӕ хъӕу фӕласта, мӕ зиуы хсӕзӕй мӕлгӕ дӕр акодтой. Кизӕнӕн хъӕрсӕрдта дарддӕр ссыдис ӕмӕ та схӕзар кодтой, фӕлӕ нӕуӕсӕм азты районы хъӕу бынтондӕр фезӕрди, сӕ иу хай алыгъдысты Уанелы дӕр ссалдис, афтӕ нӕ горӕтмӕ, Заумӕ дӕр ӕндӕр рӕттӕм. Ивгъуыд рӕстӕджы-иу мӕсгуытӕ куы амадтой, уӕд мӕсыг фылдӕр амадтой дур арӕхстджынӕй кӕм ӕмбӕлдис, ахӕм рӕтты, стӕй къуымӕй йӕ бындуры дойы тынг фидар, ома суанг-иу ӕй ныкъахтой, цӕмӕй къӕдзӕх разындаид. Куыд уынӕм, афтӕмӕй ацы мӕсыгӕн дӕр йӕ дуртӕ сты бынӕттон дуртӕ, ома хохаг къӕйдуртӕй хонынц. Ахӕм дуры хуызтӕ сты бакуыстон дуртӕ, ома кӕргӕ дуртӕ йӕ былтӕ та-иу ын раскодтой дуркуыстгӕнӕн ӕмигӕнӕн хуыйны дур. Мӕсыг амад ӕрцыдис, ома ӕнӕ иугӕнӕг фӕрӕзӕй, ома нӕдӕр чъыримӕ хӕццӕ, нӕдӕр лӕгимӕ. Ныртӕккӕ мӕсыг фӕсудыдтон, ныккалдис, иннӕ фарс бынтондӕр акалдис, фӕлӕ ма куыд уынӕм, Афтӕмӕй сбаззадис уымӕй йӕ бӕрзӕнд у 6 метр, йӕ бындуры уӕрх у иуырдӕм 7 метр, иннӕрдӕм та ӕхсӕзмӕ рдӕг. Мӕсыгӕн йӕ бахизӕн уыдис сӕгат фарс, уый дӕр ма мӕнӕ чысыл зыны, йӕ бӕрзӕнд уыдис иу метр ӕмӕ 40 сантиметры бӕрц, йӕ уӕрх та 70 сантиметры бӕрц. Мӕсыгӕн йӕ бынат ис иттӕг хорз бынаты, уымӕн ӕмӕ фӕйнӕрдӕм мӕм зынынц ӕппӕт хъӕутӕ. Ис зӕгъӕм, мӕсымӕ мӕнӕ ацы комбӕсты зӕйттӕ мӕсгуытӕ исы. Уыдонӕн сӕ паддзах у, афтӕмӕй сӕ бӕрзондӕй фӕйнӕрдӕм кӕсы. Уымӕ хосмонты ныртӕккӕ цы мӕсгуытӕ ис нал фӕмблой, уыдонӕй хай лӕууы ӕппӕты бӕрзонддӕр бынаты. Мӕн уымӕ гӕсгӕ Уыдис тынг стратегион нысаниуӕг. Стратегион нысаниуӕгтӕн уымӕн уыдис ӕмӕ иу комбӕстӕм-иу зӕгъӕм, иумиаг знаг ӕрбабырста, зӕгъӕм, мӕнӕ Уырысы фсад Гуырдзы ӕлдӕрттимӕ-иу сӕм тыхкӕнынмӕ куы сыдысты, уӕд-иу сӕ дардӕй суыдтой. Бонӕй-иу артӕн йӕ фӕздӕг зындис, ӕхсӕвгонтӕ-иу кӕй зӕнӕй хъӕуы йӕ арт зындис. Ӕмӕ-иу стӕй иннӕ мӕсгуытӕ дӕр фӕд-фӕдыл чи федта, уыдон-иу фӕздӕджы суагътой, арт-иу скодтой, уый нысан кодта, зӕгъгӕ, фӕдис, уӕхи сӕттӕ кӕнут хӕстмӕ ӕмӕ знӕгты ныхмӕ иунӕгӕй лӕууӕм. Хосы мӕсыгыл дӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ ӕнусӕм ӕнусы райдианты Уырысы фсады ӕмӕ Гуырдзыйы ӕлдӕрттӕ иун адӕмы дӕлбар кӕнынмӕ куы рхъавыдысты, уӕд Осы мӕсыгыл дӕр уыцы историон шоутӕ тынг бандӕвтой, уымӕн ӕмӕ Осы мыггаг дӕр уыдысты, куыдӕй фӕзӕгъынц, тынг хъӕбатыр сӕ сӕрибардзинад никӕмӕн дӕттой ӕмӕ сын кӕй нӕ састысты. Уымӕ гӕсгӕ активонӕй хайад райстой Кӕзӕнӕй хъӕуы Ошы мӕсыгмӕ дӕр куы ссыдысты, уӕд нӕ састысты ӕмӕ уӕды рӕстӕджы ӕфсадмӕ та уыдис, хуыдтой сӕ хохаг сармадзантӕ, сӕрмагондӕй мӕсгуытӕ сӕмӕй пырх кодтой уыцы сармадзантӕ. Ӕмӕ уыцы сармадзанты ныхмӕ Ошы мӕсыгтӕ мӕсгуытӕ судын байдыдтой, ӕндӕр сын хуымӕтӕджы мигӕнӕн ӕппындӕр ницы ракодтой. Уымӕн ӕмӕ мӕсыгӕн йӕ къулты бӕззӕн у иу метрмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр. Мӕ тыххӕй сӕрмагондӕй Уӕрӕсе ӕфсад ӕрластой Кавказмӕ мӕсгуытӕ сӕттынӕн, хохаг сармадзантӕ кӕй хуыдтой, уый. Кӕй зӕгъын хъӕуы, иу ӕхстӕн-иу йӕ бон нӕ баци фехалын, фӕлӕ-иу ӕй сӕлдӕр ӕмӕ сӕлдӕр ӕхсты фӕкодтой. Фыццаг-иу нӕма фехстой тигъ, уымӕн ӕмӕ тигъ уыдис ӕнцондӕр фехалӕн, стӕй хӕрзсӕрон цъусгӕ-цъусгӕ мӕсыг сындӕггай калын байдыдта. Уыцы хӕстыты фӕстиуӕгӕн ацы мӕсыг дӕр фӕсудзыдта ӕмӕ ноджы сыбаззадис имӕ рагӕй зынӕг.